Dasiba bilichinnima yi kum lahi pɔhim zuɣusima wulana, ka ti yaa ku ŋmɛri ni puɣi zaŋ tiri bilichin kam zaasa ŋun ku be pɔhim maa zuɣu ka tabiri sɔŋda. Zuŋɔ ti yaa malila pini ni ti ti a. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa, a yi nyɛla vidiyo ŋɔ ka di bi wɔɣi ka be TikTok, nyin kpaŋ maŋ ka a kpe ti YouTube channel maa puuni yaandi. A gba zaa nyɛla ŋun ni diri daafaani. Bee ka a kpe Facebook ti page maa zuɣu, a gba nyɛla ŋun ni diri daafaani. Yaandi, binshɛɣu ni kuli niŋ n-tiri ya ŋɔ maa, di niŋ ka a gba zaa bɔri ni n gba zaa diri daafaani. A ni tooi niŋ shɛm nyɛmi a gba yi nya video maa ka a gba zaa share ti a ni tooi share ti ninvuɣ shɛba tariga, ka gba zaa kana ti n like lala video maa, ka niŋ wula ka gba drop a comment hali a kuli ka a yɛn yɛli shɛm ka a yɛli oh ti paɣiya ka a gba ku sabila niŋ comment section maa puuni. Di zaa nyɛla din ni tooi sɔŋ ti dahin shɛli. Ni lee zaŋ shɛli pahi nyɛla Yaandi, di yi niŋ ka a na bi follow yiri ti Facebook maa, a gba yi kuli nyɛli ka a gba zaa kana ti follow yi lala page ŋɔ maa. YouTube maa, di yi niŋ ka a gba nyɛla a na bi subscribe zaŋ ti YouTube channel maa, Yaandi, a yi kuli kana ti nyɛla a gba nyin subscribe zaŋ ti saha shɛli kam ti yi zaŋ video bahi di puuni. Ka di alɛta gba zaa ni vidiyo nyɛla din lu di puuni ka lan pala so n-yɛn yɛla bee zaɣ ŋmaa ka a ti nya ka ka di naba na. Di zuɣu zuŋɔ ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yaa kana ni ti ti niŋ afaani n-zaŋ ti bilichinnima ka bɛ di di daanfaani. Afaani shɛli ti mi ni yɛn ti maa dini m-bɔŋɔ, Ɛɛh n yɛn ti a la pintimsili, ɛhɛɛn. yɛn ti a la sar shɛli a ni yɛn maani nyin maŋmaŋ biɛhigu puuni, ka di pala baŋ ni yɛn wuhi a cham ti mali sara ŋ-ŋɔ. Sar viɛlli din ni tooi yooi daadam saha, ka ni tooi chaɣ daadam wum nyaɣisim. Di yi niŋ ka di nyɛla a chanila bɔbu bee a bela a ʒinɛli puuni, di yi nyɛla a yɛn gomi ka di nyɛla bɔbu ka a chana, ka yɛn doli soli a ni yɛn niŋ shɛm ni yɛla li. Di mi kul nyɛla ayi a niŋla daabilim kanna ka ti ŋmɛ daɣiri kpɛla a bihi maa puuni, to di ŋmanila a sani pa nya bini pa zooi bee di bi lan, daba maa bi lan ne nini. A ni daa mi li shɛm ka lala la nyɛla, chani bi chani viɛnyɛla bee nyin maŋmaŋ kuli zilisimi n-ka saha din ka yɛn wuhi a ŋɔ. Di niŋ ka di nyɛla a ʒila luɣ yiŋga n-walinda, to di bi niŋ ni tiri ninvuɣ so ŋun bi tumdi tuun shɛli ka di kul yɛn nyɛ n-ʒimi. Ɛhɛɛn. Di zuɣu ni yɛri ŋɔ, niriba pam nyɛla ban yɛn diri daafaani ka niriba pam bi di, sokam ni Naawuni ni niŋ o shɛm. Di zuɣu luɣ n-tibili viɛnyɛliŋga. Dim suɣilo, a yi nya di zaŋ ŋmaai TikTok ka call ma bɔhiri ma di yɛtɔɣa, ni nyin bi mi fooni yɛtɔɣa n-ku garigi a n-ku sɔɣ a. Daliri maa nyɛmi, bɛ bi dɔɣi so ka o yiɣisina ka mi binshɛɣu. A ni nya daadam kam zaa ka o niŋ binshɛɣu o bɔhinlimi maa. A ni nya so ka o nyɛ karachi ka yɛri silimiinsili maa o bɔhinlimi maa, o ni sabiri maa o bɔhinlimi maa. Di zuɣu biɛhigu gba bɔhindimi. A bi bɔhim biɛhigu di ka ka a ti zooi ti paai luɣ shɛli polo ka pa mi li. Di zuɣu nyin ʒiya ni a bi mi fooni yɛtɔɣa, to dahin shɛli kami ka a yɛn baŋ di pala mali a yɛn zooi paai shɛm ka mi li. Sheela a gba bɔhimmi. Bɔhim maa nyɛla wula? A yɛn nyɛla ŋun mi li n-zaŋ ti o ka bɔh o, N yi bɔri ni n niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ, wula ka n yɛn niŋ? Ka o wuh a. Biɛɣuni hal a sa niŋ n-ti lan gabi ka a zaŋ chaŋ ka o wuh a. Zaŋ chaŋ daba ashɛm, a gba yɛn niŋ li n-ka di lan pa so ka a yɛn bɔhi. Amaa nyin yi ku ʒiya ni a bi mi, bɔndali ka a yɛn baŋ? Di zuɣu a yi kpe ti Facebook page maa puuni a nyɛla ŋun ni nya video maa n yuli. A mi lan kpe ti YouTube channel maa puuni a nyɛla ŋun yɛn nya video maa yuli. Ni bɔri ni a doli page dibayi maa zaa the same time maa bi nyɛla shɛli nyɛla saha shɛli min beni ka Facebook maa ka di mali problem ka ti bi lan post dinni ka post la YouTube maa. Saha shɛli min beni ka YouTube maa mali problem ka ti bi lan post ni ka post la Facebook. A yi gbubi di zaasa shɛli ti bi viɛla luɣ shɛli din ni viɛla. Di zuɣu chaŋ n-chɛ yɛtɔɣa ka ti kana ti kpe di puuni. Din kuli yɛrila saha kɔŋko zuɣu ka din suhira, daadam ni yɛn niŋ shɛm ka a biɛhigu nyaɣisa, ka a ni tooi niŋ katari din nyɛ zaɣ viɛlli. A yɛn bola gu piɛlli din bara ka la. Kuli cham ti yɛli ban kɔhiri gula ni a bɔrila gu piɛlli din bara ni ka la. Ɛhɛɛn, ka a bo lala gopiɛlli din la ŋɔ maa n-kuna nti bo kpakahili n-ku niŋ bɛ guli maa hal nti bi lan nyari guli maa luɣ shɛli polo naɣila kpam maa, ka a guli maa luɣ shɛli bi lan nyini yirina. Ka a bo yɛliŋkuɣa, di niŋ ka di nyɛla paɣa n-nyɛ a, nyin bom yɛliŋkuɣa maa dibaanahi. Di mi nyɛla doo n-nyɛ a, nyin bom yɛliŋkuɣa maa dibaata. Zaŋ zaɣ yinga firi kpɛŋŋo ka zaŋ zaɣ yinga firi ŋ-ŋɔ ka zaŋ zaɣ yinga firi ŋ-ŋɔ luɣa dibata. Di mi nyɛla paɣa a yɛn firila luɣa anahi a firi ŋ-ŋɔ polo ka a firi ŋ-ŋɔ ka firi ŋ-ŋɔ ka lahi zaŋ niŋ ŋ-ŋɔ polo n-dihili firi kpam maa puuni. Yaandi Yaandi Di di viɛli pam lala dabisili maa di ti yɛn lu ka di lula Dagbaŋ goli dabaayi ka di lula Alaamishi bee Alahiri ka a sakiri viɛla. A yi niŋ li ka a sahi, a suhu naan paligi pam. To amaa Di niŋ ka ka a bi tooi niŋ katari ka di lu lala dabisili maa ti a, a ni tooi niŋli alaamishi bee alahiri. Niŋmi li alaamishi dali yuŋ n-chɛ li zali ka biɛɣu neei. Miri ka a chɛ ka biɛɣu neei ka wuntaŋ puhili a duu. Wuntaŋ yi puhili a duu di kuli lahi tooi niŋ. Ku daŋ ba yibu a ni puhi soli a tu nyaaŋa la, ka a kuli yina a yiŋa, palli n-nyɛ li bee soli n-nyɛ li, ka a zaŋ a zuɣu n-zaŋ kpa wuntaŋ ni puhiri maa n-doli soli maa chaŋ ha nti zaŋla bini maa n-zaŋ sɔŋ soli maa ni. Sɔŋmi luɣ shɛli polo kaman binshɛɣu ni ni ku noli. Di viɛli pam ni a niŋ li ka binshɛɣu bi noli hal ka wuntaŋ maa ti yi, ka kpam maa nyɛligi halli nti yi ka chɛ guli maa. Di viɛli lala pam n-gari kaman binshɛɣu noli. Di zuɣu sɔŋmi luɣ shɛli binshɛɣu ni ku noli, ka a zaŋ li doli soli maa bee palli maa nti zaŋ ti li. Ka yi naan malila sara zaŋ ti wundaba ban gba zaa doli soli ŋɔ. Ni Naawuni chaɣ a gba wum nyaɣisim kaman kpam ni yɛli ni nyaɣisi shɛm ŋɔ. Daɣiri din kpe a n-gili a luɣili kam ka daadamanim bi lan nyara bɛ ti yɛm ni din aliheri maa. Naawuni yihimi lala daɣiri maa kaman wuntaŋ ŋɔ ni yɛn kpe kpakahili ŋɔ maa ka di nyɛligi yi ka chɛ guli ŋɔ maa shɛm maa. Guli maa nyɛla din piɛla, suhupiɛlli ka a bɔri a biɛhigu puuni. A bɔri ni a suhu maa di piɛla. Ɛhɛn, guli maa nyɛla din la. N gba bɔri ni n di nyaɣisim biɛhigu ni ka la kaman guli ŋɔ maa ni la shɛm maa. Naawuni yooi mi n daliri soli ka di nɛn dooi kaman soli ŋɔ kul nɛn dooi ka binshɛɣu ka di zuɣu shɛm maa. Naawuni neemi n daliri soli ka di nɛn dooi laa. Ka chaɣ daliri maa puhi kaman wuntaŋ so ŋun yɛn puhi ŋɔ. Wuntaŋ maa yi puhi, dunia so ka wuntaŋ maa yiko n-ni tooi labis o tiŋgbani ni yaha. Ti bɔri o wuntaŋ maa yɛn nyɔri ti mi, ti je o wuntaŋ maa yɛn nyɔri ti mi ka ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. To Naawuni chaɣ n gba daliri puhi ka n dindaamba ka bɛ ni yɛn niŋ li shɛm, ka m be biɛhigu maa puuni ka ka bɛ ni yɛn niŋ shɛm ka ni tooi labisi ma nyaaŋa. Bɛ bɔri o ka n chani tooni, bɛ je o ka n chani tooni. Kaman wuntaŋ maa ti ni kul yuuna ka je ni o nyɔri ti ka o nyɔri ti shɛm maa. Naawuni chaɣ n daliri puhi ka n dindan ku lan tooi labis o. A yi zaŋ li sɔŋ ka ŋmaligi lahi yuli a nyaaŋa, kulima. Di mi niŋ ka di nyɛla a yɛn gomi ka gɔrim maa nyɛla a yɛn chaŋmi ti ka gɔrim maa nyɛla a chanila bɔbu to a yɛn dala gu piɛlli ka din la din nyɛ gu zipiligu bɔhim gu kɔhinim maa bɛ mi li a yi bɔhi gu kɔhinim maa bɛ mi gu shɛli din nyɛ gu zipiligu Gu zipiligu maa ka a yɛn bo ka di nyɛ gu piɛlli ka a bo kpa kahili maa n ku niŋ tali ka di limdi luɣuli kam ka bi lahi yirina ka a bo yɛlim kuɣa ka ni di ku buɣisi shɛm maa a ni nyɛ paɣa dibanahi a ni nyɛ doo dibata amaa n bi yuni paɣaba niŋdi li tiri ti Dagbanli puuni paɣaba suhuri suhigu amaa di nyɛ paɣa ka a yɛn niŋ ti ka n yɛli maa amaa ka paɣa maŋmaŋ zaŋli chaŋ Hey! Miri ka a zaŋ li chaŋ ka tuɣili a mini a yidan ka a ni a ba wulan wuhi suhigu. Man yɛla sar shɛŋa din nyɛ sar viɛla, a ni tooi mali shɛli ka di gba tooi chaŋ a bukaata mali. Din ni yɛtɔɣa ka n yɛra. Di zuɣu sar viɛla yɛtɔɣa ka man yɛra, ka suhu ka n kana ti wuhiri ya. N wuhiri ya la sara yɛtɔɣa. Ninkura ni wuhi ti gba zaa shɛm. Di ti niŋ ka biɛhigu bi viɛla, ti ni tooi mali shɛm ka biɛhigu maa ka di niŋ wula ka di neei. Di yɛtɔɣa ka n yɛra ni zuɣu a yi da ni simsi ni o niŋ li, a yi da yi ku tooi niŋ li ka a ka tizɔdoo ni ŋun tooi niŋ li ka a ba mi ku tooi niŋ li dim suɣili nyin yim di yaandi yaɣili nyin zuɣu maa. Paɣaba suhuri suhigu, paɣaba maani sara gbaai yila a chanimi ka so taɣi zili bee ka bari maa maana ka a tim a gba mali chenji shɛli ka a zaŋ ti o amaa ka n ni yɛli shɛm ŋɔ paɣa ku tooi niŋ li. Di zuɣu a yi da ni tooi niŋ ti a, a tizɔdoo ni tooi niŋ ti a, a ba ni tooi niŋ ti a, amaa nyin maŋmaŋ niŋbu ŋuna m bi saɣi ti. A yi zaɣisi ka niŋ li, nyin maŋmaŋ niŋbu ka a niŋ a ka niŋsim ŋɔ ka a niŋdi maa o. Wummi viɛnyɛliŋga. Di nyɛla a yɛn gomi ka di nyɛla bɔbu ka a chana. A yɛn boli lala gubu zipiligu maa ka di nyɛ gubu piɛlli. ka bo kpakahili maa n-ʒiɛli ka nira pun yɛli la, a ku yɛn niŋmi tali hal ka di ti limsi di luɣili kam, ka a yuuna ka bi lahi nyari guli maa, ka bol a yɛliŋkuɣa maa, Di nyɛ paɣa ka a yɛn niŋ ti, dibanahi ka a yɛn bo, di mi nyɛ doo ka a yɛn niŋ ti, ka a niŋ li dibata, bee nyin doo n-yɛn niŋ ka a niŋ dibata. A yɛn lola nia zaŋ niŋ luɣ shɛli polo kpam maa ni ku nyɛligi. A ti ku baŋ pumpɔŋɔ m malila shili m-pa yim maa na, ka a zaŋ li ti soli bee pali shɛli a ni doli chani station ni a ti kpe loori maa ka a zaŋ li ti soli. Ka yɛli gɔrim maa yɛla, N chanila pihi di. Naawuni di ʒili ma ʒi biɛɣu. Naawuni pili ma la zipili suŋ. Suhupiɛlli ka m bɔri n chandi ŋɔ puuni. M bɔri ni n chaŋ ti di nyaɣisim kaman kpam ni yɛlim. Naawuni guli ma ka chɛ chirim lala soli maa zuɣu. Naawuni guli ma chirim ka chɛ lala soli maa zuɣu. Ka zaŋ li n-doli soli maa lala halli nti zaŋ li zaŋ sɔŋ soli maa ni ka chaŋ a chandi. Hɛɛn, chirima din yɛn chirima din niŋ ka a zaŋ ti soli maa, nyaɣisim ka a pa bɔri ni a wum lala soli maa zuɣu. A pa bɔri ni a chaŋ ti tu katari din timsa, ka bɔri ni a chaŋ ti wum nyaɣisim ka gbubi suhupiɛlli ka ti gbubi zuɣu kpiɔŋ. Naawuni pili ma zipili suŋ, amaa ka zipili biɛɣu. N yɛra saha shɛli kam zaasa, man mila ŋun gari ma ni gari so ŋɔ maa, Naawuni m-mi o. A ni yɛn ŋmaari viidiyo ka a kpɛri ti yɛli tɔɣa pilisi dina di gbunni n-nyɛ din sa. M be n-chɛ a.